Hello කට්ටියන් ඉතින් කොහොමද අද ගෙන අලුත්ම ගේම් අලුත්ම මේක ටිකක් 2017 ආපු ගේම් එකක් උනන හොඳ ගේම් එකක් බලමු කවුද ඉන්නේ කියලා අපිත් එක්ක යමුණු වික්‍රමසිංහ හායි කියලා තියෙනවා හායි බ්‍රෝ good morning GN කියන්නේ good night නේද බා good night නේ bro good morning කොහොමද ඉතින් හොඳින් ඉන්නවද bro Mr Exhod Road තරුණ වෙලා ඉන්නවා අපේ අපි ගහමු ඉතින් ගේම් එක මම හැරෙන්නේ නේද කට්ටියන්ට හොඳට අවුලක් නැහැ නේ හොඳට හැරෙන්නේ මම හරියන අපි ගහමු ගේම් එක new game මේක හොඳ ගේම් එකක් කියන්නේ මේක ගොඩක් හොඳ රිවිව් තියෙන ගේම් එකක් වැඩි ගහලා නැහැ කට්ටිය ලංකාවේ නම් මම දැකලා නැහැ කවුරුවත් ලයිව් ස්ට්‍රීම් එකක් ගෙනල්ලා තියෙනවා ඉතින් මට හිතුණා ගේන්න හොඳ ගේම් එකක් හින්දා අමිලද සිල්ලා hi ප්‍රබෝද් මං අමිල hi bro good morning gaming jaya hi කියලා තියෙනවා hi bro welcome to the stream ඔයාලා බලනවා මේ ගේම් එක මේ බලද්දි මේ පුළුවන් නම් headset එකක් දාගන්න මොකද මේකේ sound එහෙම ආයේ අම්මට සිරියන දිනවා ඉතින් මේකේ නරියෙක් ඉන්න අපිට කියන්නේ මේ කතා දෙකක් තියෙනවා මේ ගේම් එකේ තේරුම් ගන්න චුට්ටක් අමාරුයි Are you awake? කියන්නේ මේ කතාව කියන්නේ මේ පිරිමේ කෙනෙක් යාට පේන හීනය Sorry I just can't sleep මේක නරියෙක් තාවට ප්ලේ කරන්න about him? Yeah a bit දුවන්න පුළුවන් එකෙන් You should get back to sleep my love I'm fine No. මේකේ මේ graphics වලට වඩා තියෙන්නේ මේකේ මේ කතාව ස්ටෝරි එක What's on your mind? I don't know it seems weird but I had one of the most vivid dreams of my life I saw a fox on a snowy mountain just looking confused and worried those eyes I can't get those eyes out of my head she was running in the windy snow looking for something Do you think it has to do with you and what's been going on? I don't know it was just a dream Rachel they're not meant to make sense a lot's happened the past couple days that's all Well, if you're not going to sleep anyway, you should tell me. I want to hear. All right. දැන් මේ කතාවේ වෙන්නේ මේ ගේම් එකේ චුට්ටයින් ගැමුණු එක්කසේ අපි අමතක නැහැ බා අනිවාර්යෙන්ම මතකයි මට එහෙම මතක වෙන්නේ නැහැ සාමාන්‍යයෙන් කට්ටියෙන් දැන් මේ කතාව වෙන්නේ පිරිමි කෙනෙක් ඉන්නවා එයා දකින හීනයක් එයාගේ වයිෆ්ට කියනවා එතකොට අපිට හීනේ තමයි මේ පේන්නේ අපට එයාට පේන හීනේ මේක තමයි හීනේ යාට පේන්නේ ඉතින් හරියේ ඊට පස්සේ පැටව හොයන සීන් එකක් තියෙනවා මේකේ ඊට පස්සේ So not far from her home she followed that path to something unexpected She couldn't stay though. She had to find her other two children. So she took that path. She followed it towards something ancient. Something with answers. The first tree. කියන්නේ පළවෙනි ගහනේ පළවෙනි වෘක්ෂය. ගොඩක් මේකේ සවුන්ඩ් එහෙම හදලා තියෙනවා ගොඩක් සුපිරියටම ඉතින් ආයෙත් කියනවා මම පුළුවන් නම් headset එකක් හරි නැත්නම් ඒ ෆෝන් එක පාවිච්චි කරන්න. ඒ එක්ස්පීරියන්ස් එක ගන්න පුළුවන් ඔයාලට. The fox looked high and low, searching for any sign of her cubs. Points of light showed the way to this ancient tree. It was as if each one had a story to tell, all their own. The land was trying to tell my story too. I felt like I was right behind her the whole time. මේකේ මේ තරු වලින් අපිට යන්න ඕන පැත්ත පෙන්නනවා. අපිට තියෙන තරු දෙකේ පස්සේ යන්න. තරු පස්සේ යන්න. ලයිව් එක බලන් කීයක් ඉන්නවද? ලයිව් එක බලන් ඉන්නවද 5 දෙනෙක්. PC game නිසා ඇත්තට බලන්නේ නැහැ කට්ටිය. ඉතින් Free Fire ගහන්නත් මට කම්මැලි කවුරුත් නැහැ ගහන්න ගේම් එකේ හින්දා PC game ඉතින් අපි ගේම් දිගටම
මම හිතනවා ඔයාලට මේ සවුන්ඩ් එක හොඳට ඇහෙනවා ඇති කියලා මේක. මේ ගේම් එක ගහන්න ඔයාලට PC specs නම් ඕනේ Core 2 වගේ මැෂින් එකකුයි. කොයි පැත්තට? අර පැත්තට නෙවෙයි පැත්ත. අර පැත්ත මොකක්ද තියෙන්නේ? graphic card එක ගත්තද? නෑ bro graphic card පට්ට ගණන් හින්දා ගන්න චුට්ටක් අමාරුයි. මේ පැත්තේ මොකුත් නෑනේ. පැත්තේ මොකද අර පැත්තට යන්න තියෙන්නේ. මේ ගේම් එකේ මම චුට්ටක් බැලුවා මේ YouTube එකේ සර්ච් පාරක් දාලා මේක ගේම් එකේ ending ගොඩක් තියෙනවා. ගොඩක් ending තියෙනවා. අපි ගේම් එක ගහලා බලමු ඕනනම් ඒ ending එකේ ending. නැත්නම් ඉස්සරහා මට පේනවා නිකන් කියන්නේ මේකේ යන්න දෙන්න තරු වගේ පේන්නේ. ඒතර අපිට අර අපේ කතාව කියන එක නා කතාව කියන අපිට සම්පූර්ණයි. එයාගේ පොඩි කාල දේවල් අපිට පේනවා. එතකොට එයාගේ ජීවිත කාල දේවල් එහෙම තමයි මේ ගේම් පේන්නේ. ගොඩක් හොඳ රිවිව්ස් තියෙනවා මේ ගේම් එකේ. graphics නම් ඔයගොල්ලන්ට ඇත්තට හොඳයි වගේ පේන එකක් නෑ. ඒ වුණාට මේ කතාවේ ස්ටෝරි එක තමයි හොඳ ගොඩක්. අද මට ක්ලික් කරලා බලන්න පුළුවන් හාරලා. You remember what my dad did for a living? එයාගේ තාත්තයි කියන්නේ. Like a lumberjack? That's one way of putting it. If wood was a canvas, then a carving knife was his paintbrush. Even after working a 50-hour week, World even War after his Skate. hands- කනෙක්ෂන් අවුලක් ගියාද බ්‍රෝ ඔයාලට? හෙලෝ? කනෙක්ෂන් අවුලක් ගියාද? රවුටර් එකේ පොඩි අවුලක් තියෙනවා. SLT එකේ මොකක් හරි කනෙක්ට් එකක් එන්නේ නැති. අවුලක් නැහැ නේ. හරි හරි. World War ගේන්නකෝ. ගේම් එකක්ද ඒක? බලමු අපි ඉස්සරහට. මස් බලලා ගන්න චුට්ටක්. වහිනත් වෙද්දි මේ ලස්සන එහෙම ඉරේ එහෙම හොඳ ලස්සනට තියෙනවා. ඔය සවුන්ඩ් එහෙම නම් ආයේ හිතටම වදින සවුන්ඩ් තියෙන්නේ මේ ගේම් එකේ. සවුන්ඩ් එක කතා කරලා වැඩක් නැහැ. සවුන්ඩ් එච්චර හොඳ. අර ඉරේ එහෙම හොඳට ලස්සනට තියෙනවා. ඔව් සොම්බි ගේම් එක. බලමු කියන්නේ ඉස්සරහටම. ෆයිබර් කනෙක්ෂන් එක ගන්න ඕනේ. ඒත් එක්ක මේ ෆයිබර් නැතුව මේක ගහන්න අමාරුයි මේ ලයිව් ස්ට්‍රීම් එක. නැත්තම් මේ පොඩ්ඩක් අමාරුයි. ඒ කනෙක්ෂන් එහෙම මතින්නේ මේ බිට් රේට් එක අඩු කරලා තියෙනවා. බිට් රේට් එක චුට්ටක් වැඩි කරලා හොතට හොඳ එක්ස්පීරියන්ස් එකක් ගන්න බලා ෆයිබර් තිබ්බනම්. මේ ගේම් එක ගහන්න ඔයාලට මම කියන්න වැරුණානේ. මම කලින් කියන්න දුවේ කියන්න වැරුණා. දැන් එතන ඒ කොටස ඉවරයි එතනින්. දැන් chapter 2 එක. මේ ගේම් එක ගහන්න ඔයාලට ඕනේ මේ PC specs වලට Core 2 වගේ PC එකක්. එතකොට 512 වගේ VG එකක් තිබුණා නම් ඇති. බලන්න graphics පට්ට ලස්සනයිනේ දැන් මේ තනකොළ එහෙම පට්ට ලස්සනයි. කොහෙද යන්න තියෙන්නේ? මේ පැත්තට නෙවෙයි. මේ පැත්තේ වැඩක් නැහැ කියලා. මෙහෙට යන්න. එච්චර උඩ බයින් බලන්න නරියෙට. මු වෙන උඩ නගිනවා. අතන මොකක්ද තියෙන්නේ? My teenage years were full of sketching, angst, and trouble. I wasn't popular or unpopular. යාගේ පොඩි කාලේ වල Maybe කියන්නේ just මේ අපිට. forgettable. I guess that gave me a sense of freedom. So I hung out with crazy kids, doing crazy things, even though I mostly just watched the chaos ensue. We did it all. Put fireworks in mailboxes, hide roadkill in people's garages, break windows of the barber shop in Anchorage. My dad was furious, but he was so busy working he couldn't do much to stop me from going out. I think being an adult Blood means FF, එන්න there's no බලකුණා one to බොක්ක. stop you making අවුලක් bad නෑ බ? decisions. He had to make a living, and he couldn't be in two places at once. Yeah, I realize that now. But at the time,
I was sure he was more interested in growing his business than what was going on with me. අඩෝ මෙතනින් වටුනොත් එහෙම ඉවරයිනේ. මුකුත්ුන්නේ අවුලන්නේ. අපි යමුකෝ ඉස්සරහට. කතාව ගොඩක් හොඳ කතාවක්. ලයිව් එක ෂෙයා කරලා දාලා දෙන්න ෆ්‍රෙන්ඩ්ස් ඉතින් ලයික් එකකුත් දාන්න යන්න අපේ ලයිව් එකට. මෙතනින් කොහාටද? කන පොඩ්ඩක් අහන්න. අර පැත්තේ මොකක් හරි දිනනවනේ. මේ පැත්තට යන්කෝ අපි. පට්ට වගේ නේ. පට්ට වගේ. ඔව් ඉතින් හොඳ ගේම් එකක් මේක. වැඩි අපට දැන් views එන්නේ නැහැ reach පහල channel එකේ. මේ පේනවනේ graphics කියන්නේ graphics එච්චර හොඳ මට්ටමක කියන්නේ ගේම් එක හොඳයි. එතරම් මොකක්ද I was working another late night. And my friends were over, saying how bored they were and how they had come all the way out to my house for nothing. One of them mentioned how that old, ugly beyond belief truck was still in the garage and how we should take it for a spin. I was only 15, so I kind of fought it for a while. The next thing I knew, we were careening around the mountain path, rocks spitting onto the sides of the cliff, while my dad's cringeworthy bluegrass blared out the speakers. I drove while my friends were in the back of that yellow and purple truck, throwing beer bottles and trash at anything remotely interesting. Felt like I was soaring in the air with borrowed wings. But all good things have endings. A cop outside of Eagle River pulled us over after he saw us in a bottle rocket into someone's yard. What followed was a long night of talking to disappointed adults and feeling smaller than ever. කියන්නේ මරු ගේම් එක. මාත් ගහලා තියෙක. ඉතින් ගහලා තියෙනන පට්ටේ ඉතින් මේක එපික් එකේ මම හිතන්නේ ෆ්‍රී දුන්නා. එපික් එකේ ෆ්‍රී දුන්නා. මම ගත්තත් මේක එපික් ගේම්ස් එකෙන් ෆ්‍රී දුන්නා කා. දැන් නම් ඩොලර් කීයද මන්ද? මතක නැහැ මට හරියට. තන මොකක්ද ඒ? එහෙම සමනල්ල එකතු කරන් එන්න ඕනේ. ඒ දරු කෑල් දෙක ඕනේ. ඒක තියලා යන්කො. උතලින් මේ පැත්තට. මොකද්ද කරන් තියන්නේ ඔක? මේකේ බරු අපිට තියෙන්නේ කියන්නේ අපේ කතාව කියන එක කියන්නේ. ඊට පස්සේ අපිට තියෙන්නේ ඒ කියන්නේ හීනයක් අපිට ඒක පේන. කියන්නේ මෙහෙම ගෙමුකෝ. අපිට කියන්නේ මේ කතාවේ ඉන්නෝ පිරිමි කෙනෙක්. එයා අපිට කතාවක් කියනවා. එයා කියන්නේ යාට පේන හීනයක්. එයා කියන්නේ යාගේ වයිෆ්ට. අපිට තියෙන යාගේ හීන ප්ලේ කරන්න. මේක ගොඩක් හොඳ රිවිව් ගත්ත ගේම් එකක් ඉතින්. ඔය දැකන DL තියෙන ඉස්සරහින් පට්ට. සමහර අය කැමති නැතුව ඉතින් මේකට බෝරින් කියලා ඉතින් ඒ වුණාට මට නම් මේක හොඳයි ගේම් එක. ඕ දැක්කන් ලස්සන ඒ ගේම්. දැන් මෙතනින් බහින්නේ කොහොමද?
අතන හැපැත්තේ මොකක් හරි තියෙනවා. එතනට යන්නත් ඕනේ. එතකොට මෙතනින් මේක ගන්න ඕනේ. යන බෑ මෙතන උඩට යන්න බැරිද අපට? අතන කොන එකක් තියෙනවා මොකක් හරි. After he drove me home from the police station, I blew up at him, saying how I never wanted to be like him, how I was gonna be someone and leave that hick icebox for good. He just looked forward at the road with tired eyes. I took out that bluegrass tape from the cassette deck and chucked it out the window. In my sage teenage wisdom, I thought I proved the ultimate point. But my dad had a different idea. He slammed the brakes, slowly bowed his head while gripping the steering wheel. And finally looked at me. All he said, like it was a polite request, was, "Make this right." I sat there in silence, fuming, but I eventually got out and combed every square inch of the woods, muttering profanity after profanity. I found it 30 minutes later, near a small waterfall off the road. I went back to the truck, put the wet tape back in, and sure enough it worked. We didn't speak another word to each other the rest of the night. Wow, I knew you were a crazy teenager, but... It's hard to believe, isn't it? It surprises me too. It's like I didn't really know who that kid was back then. I bet my dad thought the same thing over and over. It's almost like he was saying, "Make this right," to himself, more than to me. My friends would laugh about that night and talk about how crazy it was, and I laughed along, pretending it didn't bother me. But it did. I imagined my friends growing old in the bush, and able to find that thrill in those godforsaken ice fields. It's like those mountains were a literal wall, keeping me from leaving, where all I would have to look forward to are lumber yards and evening beers. I had to climb over. That was my only goal for a long time. උඩට පයින්නේ කොහොමද? උඩට පයිරයිද මේකෙන් පයින්න පුළුවන් එකද බලමු. උඩට යන්නේ කොහොමද මම මේකේ? උඩ මොකුත් නැහැ. අතන සෙට් එකක් ඉන්නව සමනල්ලු. මම දැක්කේ නෑ ඒක. අතලාට මෙතනට අර තරු පස්සේ යන්නේ නැහැ කොහොම අපට. දැන් එතනට යන්නේ කොහොමද? දැන් යන්න පුළුවන්. දැන් දන්නෝ සීන් එක මොකක්ද කියලා. එතනට ගියා. එතනට ගියා. එතනට කොබන් එක ගන්න බැරුණා.
ඒක ගත්තා. බං එතකොට එහෙම ගන්න බෑනේ. තුනක් ඕනේ කියලා තියෙනවා. තුනක් ඕනවාට ඒක ගන්න බෑ. මෙතන එක ගන්නවා. මෙතන එක අරගෙන ඊට පස්සේ මෙතන එක ගත්තා. උඩ එක ගන්න බෑ එතකොට. කවන්න අපි යම්කෝ මේ දෙකෙන් පයින්න පුළුවන්ද බං එහා පැත්තේ. තුනක් ඕනේ කියලා තියෙනවා. තුනක් ඕනේද බලමු බලන්න. ඔය පෙන්නේම තුනක් ඕනේ අපරාධ බරුවට ගිහලා තියෙන්නේ. දැන් මොකක්ද? තරුවක If there was some way I could take my love of drawing and turn it into a way of escape, nothing would make me happier. I wanted to create instead of tearing trees down. I wanted to move to the lower 48, not because I hated it there in Alaska, but I hated the idea of it. It's like all of that spite inside me had created this monster which followed me around my whole teenage years. I put so much energy into doing what others didn't expect of me. Why did I do that? There's one factor forgetting. If you didn't have that fire in you, we probably would have never met. You're absolutely right. Maybe the destination is all that matters in the end. But then why am I awake? Why am I seeing this fox go on her journey? And why can't I stop thinking about my dad? සෝරි යාළුවේ කෝල් එකක් ආවා ගණන් ගන්න එපා ඒක. ඩිලිවරි එකෙන් කෝල් එකක් දුන්නා කීබෝඩ් එකක් ඕඩර් කරා මම ඒක එනවයි කියලා 12න් පස්සේ අපි ගේම් එක ගහමු. අන්බොක්සින් වීඩියෝ එකක් ගේන්නම් මම කීබෝඩ් එකේ ඕන්නම් කැමති නෝ ඔයගොල්ලෝ. අමිල්ද සිල්වා කොහොමද මේ ගේම් එක හොඳයිද? මම දැන් කොහෙටද යන්න ඕන බප්පේ එකේ? කො හතර පැත්තම එක වගේ. අරේට යන්කෝ. කීබෝඩ් එක මෙකැනිකල් ජෙඩල් බෑන්ඩ් එකක්. ජෙඩල් අන්බොක්සින් වීඩියෝ දානවා මේ පාරේ එකේ. චැප්ටර් එක ඉවරයි නේද එතනින්? චැප්ටර් එක ඉවරයි. පට චූටි ගේම් එකක් නේ.
පැයක් වගේ ගේම් එකක් ඇත්තේ මේකේ. ආයෙ පාරක් තව කැල්ලක් තියෙනවා. ඒ කියන්නේ මේක මේ පැත්තට යන්කුත් මේ පැත්තට අර පැත්තටද. මෙහෙට යන්කෝ. අපිට තරු දාලා තියෙන මේ පැත්තටනේ. තරු පාර නෑ තරු මල් පාර දිගේ මොකක්ද එහෙම සින්දුවක් තියෙනවනේ මම මතක නෑ හරියට. අර මොකක්ද අර මොකක් ගත්තේ? සුදු පාටේ. ඔයාලට පේනවද දන්නේ නෑ ඒක. සුදු පාටෙන් තියෙනනේ කුළුණක් වගේ එකක්. දැන් නම් ග්‍රැෆික්ස් ගොඩක් ලස්සනයි නේ. කොළ පාට, ලා කොළ පාට, තදනේ කහ පාට. කහ පාට නෑ. මේ මොන පාටද මේ රතු පාටනේ. රතුද මොන පාටද? රතු තමයි. රතු නේ මෙරුන් පාටනේ. මෙරුන් පාට කියන්නේ ඒකට. අතන උඩට යන්න ඕනේ. දැන්ට යන්නේ කොහොමද? දැන්ට යන්නේ කොහොමද? මෙතන කොනේ දැන් යන්න පුළුවන් නේ. පායකෝ මෙතනින් වටනොත් එහෙමයි මුලිලා යන්න බෑ. ලස්සන සින්දුවක් යනවා. එහෙනවත් දන්නේ නැහැ කට්ටියට. මෙතනින් පැන්න. මෙතනට වැන්න. මෙතනට වැන්න. මෙතනට වැන්න. දැන් කොහෙද? අරද පැත්තටනේ. වැටෙන්න එපා. වැටුන්නේ නැහැ. ඊට පස්සේ මෙතනින් අර පැත්තට. චුට්ටෙන් වැටෙනවා. හරි මේ පැත්තටත් පැන්න. දැන් මොකක්ද? එත ගලගාට ගිහිල්ලා මොකද්ද කරන්නේ? බදුලන් කරන් දෙන්නේ කියලා. ගත්තනේ. වත් මං එව්. දැන් මොන පැත්තටද? දැන් අර පැත්තටනේ. Mr. Batta Gaming. Hi Komlo, කතා කරන්නේ නැද්ද? කතා කරනවා bro. ඇහෙන්නේ නැද්ද මාව? Welcome to the stream. share පාරක් දාලා like එකක් දාලා ගන්නමු. මට යතුරක් දාන්න bro මේ යතුරු දෙන්න සාමාන්‍යයෙන් අඩිය දන්නේ නැහැ මං ඔයාව. යතුරු දෙන්නේ අඳුරන කට්ටිය විතරයි මම. එහෙම දෙන්න බෑ සාමාන්‍යයෙන් මොඩරේටර් කී එකක් දෙන්නේ නැහැ සාමාන්‍යයෙන් එහෙම channel එක. අර පැත්තටනේ. පැත්තට යන්කෝ අපි. ආවතෙන් තරු පාර දිගේ යන් අපි. තරු. ගේම් එක අතන මොකක්ද තියෙන්නේ ඉස්සරහනේ. එතනටත් යන්කෝ. මුරබා මිරඩා හේ යන්න බැරිද? My
dad built a lot of stuff in his free time. මොකද දැන් තියෙන්නේ? If he wasn't watching fly Yeah, fishing or they- reading Tom that- Clancy that- novels, that- he was that- carving uh, something. He made tons of bird මෙහෙට houses. කොහෙටද? Not that he was into bird watching, but I think he really missed working and adding on to the home. If he couldn't afford the time to build onto our own house, he would have to settle with watching birds move into their little homes. We kept an old mattress in the bed of that ugly yellow truck, so we would drive it deep into the woods and then watch the birds fly into their houses while the sun set. Usually it was accompanied by venison jerky or a cold Coke, but not a lot of talking, which is how we both liked it. මේ පැත්තටනේ. අර පැත්තෙන් මේ පැත්තෙන්. මෙහෙම යන් මෙතන තරු දෙන පැත්තෙන් යන්නේ නැහැ අපිට. තරු කරගෙන තරු පේනවා දැන් මෙතන වැටුණොත්. මෙතන මේ අපේ ගේම් එකේ මේ තරු ගන්න ඒවා අපේ ගේම් එකේ ප්‍රොග්‍රෙස් එක එකතු වෙනවා මම හිතන්නේ. හරි. මෙහෙන් කොහොමද? තරුව අඩ ලේසි බම් මේ ගේම් එක ගහන්න තරු පස්සේ යන්න තියෙන්නේ. දැන් මොකද? අරක් ගන්නකෝ. අර ගල්ල සීන් එක අද මෙතනක් තියෙනවා. කොහොමද මම ගන්න? ක්ලික් කරන්න නම් තියෙන්නේ. ගත්තා. පියන් අම්බු පැත්තෙන් අතනක් තියෙන තරුව. සමහර කට්ටිය ඉතින් ආස නැති දුවේ ගේම් එකට අවුලක් නැහැ. අපි ගහමුකෝ. ඉන්නේ කට්ටිය ෂෙයා පරද්දාර සපෝට් එකක් දෙන්න අපට. අර පැත්ත යන්න තියෙනවානේ. මේ පැත්තෙන් ආවේ මේ පැත්තෙන් යන්න ඕනේ එතකොට. මම මේ ගේම් එකේ ගේම් ප්ලේ එකක් දැක්ක එක මම එකපාර ගහගෙන නැත්තම් මේක එකක් අමාරු ගේම් එකක් හිතලා ගහන්න ඕනේ. ගස්සේ මරි 아무තු නේද?
මෙතන අපි ආපු පාරනේ. අර පැත්තට ගියා මේ පැත්තට ගියා මේ පැත්තට යන්න තියෙනවා. මං අර ගස්සට වෙන සත්තු සෙට් එකක් වගේ. මේ මොකක්ද? Even at my most distant, at the times when I detested him the most, he kept reaching out. For a year straight, he asked me every week when we were going camping. I thought he was just dense. Eventually, to shut him up, I agreed. We carried out the worn lawn chairs from the garage and set up a cinder block campfire at the site we'd always used behind the house. We walked down the mountain path, talking in the warm sunshine we only got a couple months of the year. Those 3 obsidian rocks shimmered alongside the shore, almost like sparklers pressed against a dark window. I'll never forget that wet stone on my feet, or how those massive mountains looked even bigger in the lake's reflection. I felt small, but grateful. As the sun set, my dad found something I hadn't seen for a long time. The tree where I'd made my first carving when I was 6. I hadn't even carved it. My dad had helped me, but I still called it my tree. Something about seeing my name there made me open up, and we talked about everything that night in that old camouflage tent. I told him how much I loved sketching and design, and how it would be a dream to study architecture in Seattle. I told him how I didn't get along with my friends much anymore, but that I didn't mind being alone. He told me he was there for me, and he joked that if all he had to do was write my name on a tree to finally get him to talk, he would have left me carved logs with novels on them in front of my room every morning. I don't know why it took me that long to realize it, but it was then I knew how much he had sacrificed for me. කඩමටන එක අරමුගෙද්දර The perpetrator stood nearby, unfazed, like nothing was wrong. My dad is dead, and he's never coming back, Rachel. රේචල් කියන්නේ මෙයාගේ wife. Stories, but I can never reminisce with him again. He can never hold a grandchild that we'll probably never be able to have. I can never talk to him again, and I'll never be able to say I'm sorry for everything. බාහිර තුරක් දෙන්න බයන්න මේ සවුන්ඩ් එක නිකන් හෙන කියන්නේ හෙන හිතට වදින සවුන්ඩ් එක නැද්ද ඉතින් මං කියන්නේ ගොඩක් පට් සවුන්ඩ් එක
අයෝ ඉලුමින welcome to the stream bro. මොකද්ද දැන් message එක මට පේන්නේ නැහැ ඒක. අංක දාන්න එපා bro මේ අංක දැම්මම message එක පේන්නේ නැතුව යනවා අපට. අතනත් ඉස්සරහා මොකද්ද කියලා අපට ඒක දැනත් බලන්න පුළුවන් මෙයාගේ අතීත ස්ටිල් එකක් නේ. I need to go to bed. I just can't talk about this anymore. Good night. දැන් කොහෙද යන්නේ අපි? ආරෙට යන්න දෙන්නේ. පිට එන කට්ටිය. අපි ආයා අපි යන්නේ chapter 3 නේ මේ ගේම් එක. chapter 3 ද 2 ද වන්ද. ආයතනයේ chapter එකත් ඉවරයි. දැන් ඊළඟ එක. ඕ මොකද මේ කළු පාට වතුරද? කොහෙටද යන්නේ? හරියටද මෙහෙටද? හරියට යන්කෝ. ඒ දරුව ලොකුයි වගේ. Joseph, you can't go to sleep feeling like this. I'm sorry for Joseph කියන්නේ අපේ එක්කෙනා නමනේ. but I'm here for you. You don't need to feel so lost. Joseph, have I ever told you what my mother was like? අය දැන් වයිෆ් එයාගේ අම්මා ගැන කතා කරනවා. කලින් අපේ ගැන කතා කරේ තාත්තා ගැන. දැන් වයිෆ් එයාගේ අම්මා ගැන කතා කරනවා. හෙට යන්න දෙන්නේ. අර මොකද්ද? මොකද්ද? Like not to have a mom at home. And you know how hard that made my childhood. What helped me was watching the birds in the morning before the school bus came. I thought that my mother was one of those birds, and it made me want to be free like her. My mom taught me how to fold origami cranes while she was in the hospital. So I told myself I would fold one every day
until I could fly myself. I think we both have always loved animals, and for me that love started with a dog. Sometimes this Rottweiler would come up to our property line and wait at the fence for me, but only once in a while. I was sure to check every day immediately after school, and it usually ended in disappointment. I would even steal money from my passed-out dad just so I could buy these off-brand dog biscuits. Even when she did stop by, she never went beyond the fence. Why was she so scared? නරුලද කතා තේරුණාද ඔයාලට? ගේම් එක කතා You have strength, Joseph, and you're not as alone as you think. මොකක්ද ඒ වුනේ? It's all just so pointless. Just waiting for life to happen. It's like having the home I always wanted is cursed out of my reach. Hi bro, එකම එක කරලා hi කියලා How යනවා. could I do that when I couldn't even be a good son? I'm sorry. I know what you're saying. I just don't know how things will work out. These quiet hours will turn into years. We'll wonder which roads passed us by. Then we'll forge a new road together. Besides, I discovered for myself that one fateful morning where any hopeful road leads to. There may be thorns and mist, but it always leads to the same thing. And what's that? Family. I'm so glad that you're part of my family, Rachel. And I'm glad you're part of mine. කට්ටිය මොකෝ එන්නේ මේ දවස් ටිකේ? මෝයින් මෙක් ඔය විතරක් නේ ගොන්නුත් ඉන්නවා. මේ ගේම් එක ගන්න කොහෙන්ද? මේ ගේම් එක බ්‍රෝ ගන්න පුළුවන් Epic Store එකෙන් නැත්නම් Steam එකෙන් ගන්න පුළුවන්. Epic එකේ ඩොලර් 2යි ගන්නට වගේ තිබ්බ ඩිස්කවුන්ට් එක මම ගත්තේ නා ෆ්‍රී දුන්න එක දවසක්. තව Epic එකේ ගේම් ෆ්‍රී දෙනවනේ ඒ කාලේ මේ ගේම් එක ෆ්‍රී දුන්නා. කලින් දවසේ ෆ්‍රී ෆයර් ලයිව් ගේම් එක ගිහිල්ලා මේ කරන්ට් එක ගියා. ඊට පස්සේ SLT එකේ තවුලක් ගියා. සවුන්ඩ් එක ඇතිලා ගිය එකපාරම. මේ දුවන තින් හරිය දුවනවා. දැන් මොකක්ද? ආතර උරට නගින්න ඕනේ. මේක කරන්නේ කොහොමද? මේ පැත්තට. ඊට පස්සේ අරහෙට.
පයින් චුට්ටක් අමාරුයි වගේ. ලොකු අමාරු වන්නේ නේ. තරු 65ක් කරන් තියෙනවා අපි. තෙන් තව ඉස්සරහ. තරුදි කියන්න තියෙන අපිට තරුත් අරගෙන. ඒතකොට තමයි ගේම් එක ලීසි. නැත්තම් පැටේ යනවනේ කොහෙද හිතා ගන්න දරු. ආයෙ chapter එක ඉවරයි. දැන් chapter 4 නේ 4 හරි 5 හරි මතක නෑ මට. Fox knew her last cub would be waiting for her at the first tree. She was almost there. The rain cascaded onto the jade valley where the entrance to the tree was. Life was protected there, because that's where life began. It was now only a mother and a daughter left. Items from my life still dotted the ground as she moved closer to her destination. And destiny. Medinda band the Mate Vertera. I ought to invite you. What do I invite? Hello, give me a fifth. A bit of can have a bit of Karan. Top Karan Navy game again. Put a new with At the end of high school, I felt something I hadn't felt in a long time. Drive. I looked into the best architecture schools on the West Coast, then got a dose of reality when looking at other students' portfolios and the high cost of tuition. I still wanted to be something, to be the next Alvaro Siza, and to make those thousands of sketches worth something in my grand history. But now even an internship sounds impossible. Siza helped me understand how essential emotion is in architecture. And he also said light is the real composer of space. I like to think these glints of light, like not finding a job or even a strange dream about a fox, are something I should be thankful for, even if the illuminated space is something I'm less than comfortable with. This is Hadakan. Hi bro. Welcome to the stream. Share baradal denu bro. Point වැරදි නේ බෞද්ධ දාලා තියෙන. අර විශ්මය දිල්ලා හුන ඉස්සරහට එන්න ඕන. දැන් කොහාටද? අතන්ට එකක් තියන්නේ. My dad was super supportive with my college plans.
To a point. Things were okay until this terrible accident happened. I guess a forklift flipped over due to a bad axle, and it crushed one of the workers there. My dad didn't eat for days, even though he wasn't directly involved. It devastated him. Not only did it hurt the business, but it just freaked him out. He would talk in his sleep, muttering things about firing people and saying sorry. One fateful day he approached me, said that since my school search wasn't going well, I should finally be a man and take over the family business. He said one day he was going to die, and that all of his work, sacrifice, and even that man's life would be wasted in vain. I just lost it. Teenage me just exploded at the thought. I screwed up. I said things I shouldn't have. He was having a crisis, and I pretty much spit in his face. මෙහෙම මොන පැත්තටද? අරහෙටද මෙහෙටද? පල්ලෙහා ගෑප් තියෙනවනේ. තුනක් තියෙනවා තරු වගේ. එතනටත් යන්න ඕනද? Okay, මුකුත් නැහැ නේ. මුකුත් නැහැ. මෙහෙට යන්න දෙන්නේ නැහැ නේ. මෙහෙන් යාවේ අපි. මෙහෙන් අර පැත්ත යනවා. ගොඩක් තිබ්බා සක්ගල කිල්ලා මම මේකට කොල්ලේ හුත් වෙනවා දඟකාර ෆ්‍රී ෆයර් එල කියලා තියෙනවා මේක දැන් කොහෙටද යන්නේ අපි කොහෙද රෂාන් හායි ඔනතත් සෙට් වුණා කියලා තියෙනවා හායි බ්‍රෝ
ඒකේ කොහෙටද බං යන්න තියෙන්නේ? මේ පැත්තට තර පැත්තට. මෙහෙට යන්න බෑනේ. මෙහෙට නෙමෙයි. Kemana Wickramasinghe class ඉවරුණා bro. class තිබ්බද වාට හරියට එල. කොහෙටද ආර තියෙන්නේ මේ පැත්තට තමයි යන්න තියෙන්නේ අයියේ කොහමද හොඳයි බ්‍රෝ හොඳින් ඉන්නවා Was that the last time you talked to him? No, I called on holidays, and he would call on my birthday. I guess we acted like nothing ever happened. Didn't want to ask about his lumberyard. I'm sure he didn't want to ask about my job. I never went back and visited. I think the last conversation we had was about what movies we had seen and what exactly a best boy is in the credits. I thought he would be here so much longer. කොහොමද ගේම් එක දැන් ඉවර වෙන්න ගයි. අප්පඩ සිරි. In the distance, the first tree illuminated the wasteland. She couldn't go home anymore. She did the only thing she was capable of. Moving forward. My dad died alone in the middle of the wilderness. I should have been talking to him more. I should have done a lot of things differently. If the first tree on earth brought life with it, if it taught the birds to sing and fly and showed saplings how to grow, what could it do for us? Sound nang aaye කියලා වැඩක් නැහැ. There was a letter I received yesterday from a name I didn't recognize, with a quote I can't stop thinking about. Death is not the opposite of life, but a part of it. More and more, I'm realizing one important truth. Each of us have our own journey to the first tree. But sometimes I'm not sure I'm ready to take that first step. You already have my love.
මේක තමයි ෆස්ට් ට්‍රී කියන්නේ. ගහලා ගන්න දෙන්නේ නෑ මුකුත් නැන කරන්නේ. ගහලා ගටාව හෙලෝ කවුරුන් නැද්ද? හෙලෝ ආර් ෆස්ට් ට්‍රී eu kata ni oh ni bukan dia ni I guess our journey was over, but I have no idea. It's only a dream, a distraction from tomorrow. I don't think dreams normally bring back to memory so many important feelings. Maybe it was just a dream, but it was also a gift. Yeah, I suppose. But tomorrow we're getting on a plane to the last place on Earth I want to be. The only person that would have made the trip worth it is gone. You're going to see him and be with him one last time before you say goodbye. I have one last quote for you by Emerson, sealed in an imaginary letter from me to you. It is the secret of the world that all things subsist and do not die, but only retire a little from sight and afterward return again. Go to sleep, my love. We have a big day tomorrow, but I'll be there with you every step of the way. Thank you. Thanks for listening. Good night, Rachel. Good night, Joseph. you ready? ඉවරයි වගේනේ. තා තියෙනවද දන්නේ? අතව කැල්ලක් තියෙනවා. පොඩි ගේම් එකක් නේ හැබැයි හොඳ ගේම් එකක් පොඩි වුණාට. 6 months later මාස 6කට පස්සේ මොකක්ද මේ අපේ ගෙදර නෝනේ නිදාගෙන දොර කොහෙද අතට තින් දොර ඒකත් නෙමෙයි කොබන් දොර इधर दौड़ की आती है दौरा कोई दौर आरका इस तरह दौड़ती है और तीन रेडी अंदर ये अपना कथा की भी करना मनुष्य देंगे अभी कुन कोड़ती है गैरेज जगह दिया गैरेज जगह डरना है
කොහෙද මේ පැත්තට යන්කෝ. අර මොකක්ද? මහුණොත් කෑ ගන්න. හෙලෝ කවුද ඉන්නේ? සද්දයක් ආවා. What the hell? අඩවර නරියා ගේම් එකේ හිටපු එක. කලින් ගහුවේ. යන් දුවන්න එපා, දුවන්න එපා. දුවන්න එපා නරියෝ. චුට්ටක් හිර වෙනවා එපා. කනෙක්ෂන් ලොස් උටනවා හිතන්නේ. අරුබා හෙන හයියෙන් දුවනවනේ මේ යකා හිමීට දුවන්නේ. කොනරිය අරු දුවන අනිත් පැත්තට මේ ගේම් එක මේ පැත්තට අර පැත්තට දුවන්නත් පුළුවන් කැමති නම් එතකොට තව එන්නේ එකක් තියෙනවා ඕනනම් දුතගේ අපේ පැත්තට අපි යන්න නරියගේ පස්සෙන් හරනම් ගේම් එක නරිය පස්සෙන් යන්න ඕනේ මට කොපිරයිට් ගහයි දන්නේ නැහැ සින්දු වලට කොපිරයිට් අහුවෙද්ද නැහැ සින්දු වලට නරියකෝ අර මොකද මේක තරපි හීනෙන් දැක්ක ගහ. එතකොට හැබැයි මේක පොඩි හීනට අර ගහ ලොකු වෙන හීන ලොකු ගහ. What is this? මේ මොකද්ද? හරි සංසු.
උත්තර මොකක්ද තියෙන ටයිප් කරලා ගහේ. ගහේ මොකද්ද කොටලා තියෙනවා. I never truly gone. I am with you always. තාත්තද මේ කියන්නේ තොර? තොර යා කියන්නේ මං අවදා ඇත්තටම කියන්නේ මං හැමදාම ඇත්ත එක්ක ඉන්නේ කියලා කියන්නේ. තුන් හරිය තාත්තද නෑ නේ එහෙම වෙන්න බෑ. මට තේරුන්නේ නෑ හරියට ඒක. ආගේ මේ ඉවරයි. The first three game එක ඉවරයි. මොකෝ හිතෙන ගේම් එක ගැන කට්ටියන්ට හදපු කට්ටිය ඉන්න. ඒක බලනවද අපි? Voices by හලකම් ශිල්පීන්. මේ බලන්න ඕනේ නෑ නේ අපි. ඒක අයින් කරන්න බැරිද? යවන්න බැරිද? ආයෙ යවන්න බෑ. Unity engine එක හදලා තියෙනද නේ? ඒක ලස්සන ගේම් එකක් ඇත්තට. දස් 18 එච්චර හදලා තියෙන කට්ටිය ටික දෙනා ඉන්නේ. ලෝඩි. ගේම් එක ඉවරයි. හරි දැන් සෙට්ලයිට් හැමෝටම බොහොම ස්තුතියි. අපි අනිත් ලයිව් එකේදී හම්බෙමු. සුබ දවසක්. ජය වේවා ඔයගොල්ලන්ට.